song was brought to you by MassPro, the #1 nano ceramic tint and coating. Call us at 0908-524-7777. MassPro, always No. brand new. Yo ka din. It's raining outside. Umuulan na. Yes, umuulan na. Yeah, may tubig na. Wala na tayong water rationing. Umuulan na, Karding. Umuulan na. Yay. Umuulan na sa panahon ng Zamboanga City. Umuulan. Tumigil yung ulan, mama. Natakot. Oo, Karding. Umulan na, Joy. Umulan na. Masaya na kami. Umulan na. Wala nang water rationing. Yes. Yes. Joy, Karding, Joy, oh. Karding, kulay dilaw yung mata. Okay, Karding. Baway na. Tulong na, Karding. Baway na, Karding. Thank you, Lord. Umuulan na. May tubig na. Tapos na ang water rationing. Yes, praise the Lord. Hallelujah. Wala nang water rationing. Maliligo na si Karding. Maligo na si Karding. Mamang, maligo na si Karding. Gustong gusto ni Karding maligo. Meron ng tubig. Yes. Karding. Okay. Salamat kay sa pagtanaw. Maayong buntag sa tanan. Buntag pa kataron. Alas 11 sa buntag na. Alas 11. Alas 11 na sa buntag. Okay. Maayong buntag. Alas 11:30 naman siguro. 11:30 na sa buntag. Uy. Mayo. Sa Batangas. Abril 30 ta karon. Abril 30. Abril 30 ta karon. Ugma May 1 na holiday, Mayo 1. Okay, salamat kayo sa pagtanaw. Maayong buntag sa tanan. Okay, bye-bye.